Þetta hljóma svolítið eins og þeir eru eitthvað að fara að boða. Það er virkilega vel að gera fram að því. Þetta er þetta. Víka aðeins til hliðar. Já, erfitt að þanga. Númi Albertsson. Skulum sjá hvað hann gerir. Hann lítur nú að taka þetta alveg í fram. Hann á vandaði við breyta á takkanum. Hann er nú svolítið rólegur í tíðinni. Hann er ekkert að stressa sig. Nei. Það var eitthvað fremd og fúsk hérna rétt fyrir pollin. Hann gæði bara að vera eitthvað rétt fyrir. Hann er komin í gegn. Það er komin sunnudagur. Upp fer hann ekki. Vantar ekki mikið upp á það, en það er... Þetta situr hann svo.